Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Сап салам ирхи салам пултӑр хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ кураканӑмӑрсем. Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳре эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Ӑна ертсе пыраканӗ сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр-ха, мӗнле туйӑмпа пуҫларӑр-ха паянхи ҫӗнӗ куна? Пӗрле вӑранатпӑр, пӗрле хаваслӑ та ырӑ, савӑк туйӑмпа пуҫлатпӑр юн куна. Паллах, кашниех тӗрлӗрен вӑранать пӗрисем, тӳрех вӑрансассӑн хурланса ӳкеҫҫӗ, каллех ӗҫе каймалла тесе. Тата теприсем вара савӑк йӑл-кулӑпа тухса утаҫҫӗ. Ҫапла пултӑрччӗ яланах. Паян пирӗн юн кун, юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗ. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ха паянхи кун тата мӗн кӗтет-ха пире? Кун пирки эсир паянхи кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр та. Эрне варрине те пурӑнса ҫитрӗмӗр. Мӗн ҫӗнни парнелӗ-ха паянхи кун, мӗн илсе килӗ-ха? Тен, хӑшӗ-пӗри сиртен ывӑнса та ҫитрӗ пулӗ-ха. Канмалли кунсем ҫитиччен, ҫывхариччен вӑхӑт пур-ха пирӗн, ҫапла вӗт-ха. Ывӑнса ҫитрӗр пулсассӑн кӑштах канса илме вӑхӑт тупмалла пирӗн. Урамра ырӑ кӗркунне, сап-сарӑ тумпа витӗннӗ тавралӑх, вӗттӗн-вӗттӗн пӗрӗхсе тӑракан ҫумӑр, ҫавӑн пекех ӑнсӑртран сар хӗвел йӑлкӑлса пӑхать, вӗри кофе, пылак чей, Чуна хумхантаракан илемлӗ юрӑсем, ҫакӑ пӗтӗмпех пире канӑҫлӑх парнелет, лӑпкӑлӑх кӳрет. Пурнӑҫра вара канӑҫлӑх, лӑпкӑлӑх ҫав тери кирлӗ. Ҫапла вӗт-ха, хӑш чухне пирӗн кулленхи шӑв-шавран пытанас килет. Юратнӑ ҫынсемпе вӑхӑта ирттерме эпир юрататпӑр-ха, кӑмӑллатпӑр, анчах та пӗччен те пулас килет-ҫке. Хӑш чухне пуринчен те канас килет, чунпа лӑпланас килет. Ҫакӑн пек самантсенче вара эсир мӗн тӑватӑр-ха? Ӑҫта ҫитсе килме тӑрӑшатӑр эсир тата мӗнле ӗҫпе аппаланатӑр? Кун пирки пире каласа кӑтартма шӑпах та пултаратӑр. Кирек епле ҫыннӑн та пурнӑҫра хӑйӗн юратнӑ вырӑнӗ пур. Пирӗн ыйтӑм та ҫапларах янӑрать. Сире валли хатӗрленӗ ыйтӑм Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра. Сирӗн мӗнле юратнӑ вырӑн пур тата ӑҫта эсир ытларах чунпа канатӑр. Хӑшӗ-пӗриншӗн вӑл тӑван ял, тӑван тавралӑх, юратнӑ атте-анне килӗ, тата теприсемшӗн хулари хваттер, тата теприсем вара уҫӑ сывлӑша, ҫут ҫанталӑкпа пӗччен пулма васкаҫҫӗ те. Ҫут ҫанталӑкра пирӗн чун чӑннипех те канать, лӑпланать, шухӑшсемпе пуҫтарӑнма пултаратпӑр эпир, туйӑмсене пӗтӗмпех йӗркене кӗртетпӗр. Ҫакӑ пире ӗнтӗ малалла та хамӑр пурнӑҫа хаклама, тӗрӗс, тӗкел пурнӑҫа хамӑр куна йӗркелеме пулӑшса пырать те. Пирӗн ыйтӑмра хутшӑнма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех туссем, тӑванӑмӑрсем. Тепӗр хутченех каласа хӑваратпӑр, эсир ӗнтӗ пурте лайӑх пӗлетӗр. Ирхи салам рубрика пур пирӗн ир пулсан кӑларӑмра. Унта эпир сирӗн саламӑрсене вуласа паратпӑр, сирӗн хаклӑ юратнӑ ҫыннӑрсене саламлатпӑр тӳрӗ эфирта. Май пур сирӗн шӑпах парне тума хаклӑ юратнӑ ҫынсене вӗсем уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ пулсассӑн. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗх туссем. Ҫак ирхи саламсене вара эпир кӑшт маларах йышӑнатпӑр сиртен. Каҫпа кашни кунах вырнаҫтарма пуҫлӑпӑр малашне эпир илемлӗ ӳкерчӗк. Унта эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр маларах. Тепӗр кунне вара ир пулсан кӑларӑмра илтме пултаратӑр юратнӑ ҫынсене сенкер экран умне йыхравласа саламлама уявсемпе паллах май пур. Ман шутпа ку ҫав тери чаплӑ парне. Ирпе ирех вӑранса ҫитме пирӗн ятарлӑ тӗрлӗ хусканусем тумалла. Кун пирки лайӑх пурте пӗлетпӗр. Ирсерен зарядка тума тӑрӑшатпӑр. Спортпа туслисем те сирӗн хушӑра пурах пулӗ, шансах тӑратӑп. Акӑ шӑпах манӑн сире туссем сӗнессӗм килет. Хӑнӑхман мелпе усӑ курма кӗлеткене ҫемҫетес тӗллевпе. Пирӗн пурин те илемлӗ, хӳхӗм кӗлеткеллӗ, сывлӑхлӑ, ҫамрӑк пулас килет. Ҫапла вӗт-ха ҫак тӗллевпе шӑпах сире манӑн цигун хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫлама сӗнес килет те. Кун пирки эсир илтнех пулӗ. Халӗ вӑл пирӗн юлашки вӑхӑтра ҫав тери аталанма пуҫларӗ ӗнтӗ. Акӑ, калӑпӑр, эпӗ тӗслӗхрен йогӑпа кӑсӑкланатӑп. Пӗрре мар каланӑ эфирта эсир те пӗр-пӗр спорт тӗсне суйласа илетӗрех. Тӗрлӗ хускану туса хӑвӑр пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхпе пуянлататӑр, ҫапла майпа канатӑр та цигун хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫлама сӗнетӗп те сире паянхи илемлӗ ир. Цигун федерацийӗ тата Оксана Сухая фитнес-студийӗ сире пурне те сывлӑха ҫирӗплетме йыхравлаҫҫӗ. Кунти фитнес-программӑн мӗнпур тӗсӗ, ҫӗнӗ хусканусем, кирек хӑш ӳсӗмри ҫынна та тивӗҫтерӗҫ, чи кирли вара кӑмӑла кайӗҫ. Аква-фитнес, 3D-пилатес, хӗвелтухӑҫ енчи практика, ача-пӑча ташши тата ытти те. Кунта эсир сывлӑха ҫирӗплетме чунпа та, кӗлеткепе те канма пултаратӑр. Студи вара ҫак адреспа вырнаҫнӑ. Лебедев урамӗ ҫиччӗмӗш Б ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗсем: 48 76 10 е 49 30 32. Хулан хушма номерӗ 83 52. Мӗнех, туссем, пӗрле цигун хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫлар. Здравствуйте, меня зовут Оксана Сухая. Я представляю цигун. Медицинский цигун, с помощью которого вы оздоровитесь, восстановите свое здоровье и нервную систему. Вы улучшите работу всех внутренних органов. Давайте начнем. Ноги открываем на ширину бедра, макушкой подвешиваемся к небу, подбородок подтягиваем к шее. Ладони кладем на низ живота, центр ци. Здесь живет ваша истинная ци. Дышим животом вдох, активируем истинное ци. И это дыхание нас сопровождает в течение всей практики. Дышите. Первое упражнение – держать небо руками. Ладони собираем в замок, поднимаем ладони вверх на вдохе. На вдохе поднимаемся вверх на высокие полупальцы, смотрим высоко вверх. Язык у верхнего неба. Голову возвращаем на задержке дыхания. И с выдохом опускаемся на пятки, тянемся далеко и мягко, собирая энергию Земли, энергию Ци. Поднимаем по каналам внутри вашего организма, визуализируем. Тянемся, держим небо, связываем себя с небом. Возвращаем голову на задержке дыхания. И с выдохом опускаемся, тянемся далеко-далеко, улучшая работу всех внутренних органов и возвращая спокойствие внутрь себя. Срываем энергию неба в виде яблока и заполняем свое тело, оставляем внутри себя энергию неба и земли. Следующее упражнение необходимо исполнять каждое утро. Это коленные суставы. Давайте мы их немножечко разогреем. И начинаем плавно разминать коленные суставы, исполняя круговые движения. Колени получают максимальную нагрузку в течение дня, поэтому не забывайте разминать свои колени по утрам. И в другую сторону. Плавно садимся вниз, опуская таз на пятки. При этом пятки не отрываем. Пятки держим плотно прижатыми. Вы можете опускаться не так глубоко. Упражнение корректирует работу мочеполовой системы, желчного пузыря и печени. Обнимите коленки, немножко посидите, покачайтесь вперед-назад. Плавно поднимаемся вверх, вдохнули, взяли ци и заполнили свое тело светом, красотой, чистотой. И следующее упражнение направлено на улучшение обмена веществ и коррекцию веса. Ладони к межбровью и начинаем мягко двигаться вправо и влево. Упражнение называется «Три золотых круга» или «Хвост дракона». Вы садитесь на свою глубину, комфортную для вас, не отрывая пятки от пола. Включаются все органы вашего тела. Отлично восстанавливается нервная система. Делайте не меньше 10 раз. Если вы это упражнение будете делать каждый день по 10 минут, вы через месяц себя не узнаете в зеркало. Я желаю вам хорошего дня. Будьте здоровы. Поклон. Си-си. Будьте с нами каждое утро. Таса сывлӑхлӑ, ҫирӗп вӑй-халлӑ, илемлӗ хӳхӗм кӗлеткеллӗ пулас тесе пиртен кашниех ҫунса ӗмӗтленсе пурӑнать. Эсир ӑнлантӑр ӗнтӗ, цигун хӑнӑхтарӑвӗсем шӑпах ҫамрӑклӑха упраса хӑварма пулӑшаҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та енчен те, халӗ те пӗлместӗр пулсан мӗнле хусканусем тумалла ирсерен е каҫсерен ҫывӑрма выртас умӗн халӗ пӗлетӗр, суйласа илме пултаратӑр та. Ҫавӑн пекех туссем сывлӑхлӑ пулас тесессӗн пӗлетӗр-и, лӑпкӑ пурӑнмалла пирӗн. Чунра канӑҫлӑх хуҫаланмалла ҫапла ведь пурнӑҫра темӗн те пулать, темӗнле йывӑр лару-тӑрӑва лекесси те пулать, хурлӑхлӑ самантсем те ӑнсӑртран тупӑнаҫҫӗ. Ҫапах та пирӗн кашни вак-тӗвекшӗн вӗчӗрхенсе кулянса чуна ыраттарса пурӑнмалла мар. Лӑпкӑ пурӑнсассӑн эпир хамӑра ҫав тери телейлӗ туйма пултаратпӑр. Эсир вара ӑҫта чунпа канатӑр, чунпа ӑҫта лӑпланатӑр пире каласа кӑтартма васкӑр кун пирки. Пирӗн ыйтӑм пырать Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра яланхиллех сире валли ыйтӑм йӗркелетпӗр, хатӗрлетпӗр. Ӑҫта эсир чунпа канатӑр, мӗнле вырӑн пур сирӗн юратнӑ вырӑн? Вӑрман-и вӑл, пӗр-пӗр уҫланкӑ-и вӑл, тен вӑл тӑван кил, тӑван ял, тен вӑл хулари пӗр-пӗр кану паркӗ е пӗр-пӗр кану вырӑнӗ, тен театра, музея е тӗрлӗ курава ҫӳреме кӑмӑллатӑр эсир. Кун пирки шӑпах палӑртма пултаратӑр та. Унсӑр пуҫне эпир саламсем те йышӑнатпӑр. Кун пирки манмастпӑр. Кӑшт каярах эпир вӗсене тӳрӗ эфирта вуласа парӑпӑр. Тӑван ял, тӑван тавралӑх пире ҫав тери илӗртет. Кану кунӗсенче эпир шӑпах унта кайма тӑрӑшатпӑр та чунпа лӑпланма, туллин канма май паракан вырӑн вӑл, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӑван кил, атте-анне килӗ, тӑван тавралӑх. Унта эпир чӑн та чунпа канатпӑр, лӑпланатпӑр, малалла пурӑнма вӑй-хӑват илетпӗр. Аса илер-ха ачалӑх ҫулӗсене. Пирӗн тӑван ялта иртнӗ-ҫке вӗсем чылайӑшӗн тӑван ялта ҫапла вӗт-ха. Халӗ те аса илӳ авӑрне пулас пулсан куҫ умӗнче курӑк ҫийӗн ҫаруран чупни, ирхи сывлӑмпа ҫӑвӑнни, улӑх-ҫарана кайсассӑн тӗрлӗ йышши чечек пуҫтарса кӑшӑл туни, ачасемпе урамра кунӗн-ҫӗрӗн выляса чупса ҫӳрени халӗ те пирӗн асрах, чунра упранса пурӑнаҫҫӗ ҫак асамлӑ, илемлӗ, савӑк самантсем нихӑҫан та паллах ӗнтӗ манӑҫа тухмаҫҫӗ. Ҫак самантсене аса илме эпир шӑпах тӑван яла каятпӑр та. Эсир те тӑван ялта чун канӑҫлӑхӗ тупатӑрах пулӗ шанассӑм килет. Паянхи кун вара мӗн кӗтет-ха пире ҫӑлтӑрсем мӗн калаҫҫӗ-ха кун пирки? Куна мӗнлерех йӗркелесен аванрах пулӗ. Ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсене шута илер гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем, тунӑ ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмалла мар. Халӗ сирӗн малалла та малалла талпӑнмалла. Шӑпа парнелекен ӑнӑҫлӑ майсемпе май ҫитнӗ таран усӑ курма пӗлмелле. Вӑкӑрсем. Ҫак кун таврари ҫынсемпе ытларах хутшӑнни усӑллӑ пулӗ. Май ҫитнӗ таран ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, вӑхӑта юлташсемпе ирттерме тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсем. Эсир пурнӑҫлама пултарайман ӗҫ ҫук. Мӗн пур йывӑрлӑха ҫӑмӑллӑнах парӑнтаратӑр. Ҫул ҫинчи чӑрмавсем сире ҫирӗпленме, аталанма пулӑшӗҫ. Раксем. Шӑпа сире тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫлӑ майсем парнелӗ. Вӗсемпе туллин усӑ курӑр. Саманта алӑран ан вӗҫертӗр. Арӑслансем. Кулленхи пурнӑҫ ҫылӑхтарчӗ-и? Эппин, ан манӑр. Ӑна лайӑх енне улӑштарма, кӑсӑклӑрах тума эсир кӑна пултаратӑр. Хӗрсем, паян сирӗн чунпа канас, лӑпланас килӗ. Ҫӑлтӑрсем сире куна юратнӑ ҫынсемпе ирттерме сӗнеҫҫӗ. Тарасасем, ырӑ-ырӑпах таврӑнать тенине ан манӑр. Ӗҫре ыттисене пулӑшу кирлине туятӑр пулсан вӗсене алӑ парӑр. Скорпионсем, пултарулӑха туллин аталантарма паян майсем ҫителӗклӗ пулӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗлсе усӑ курӑр. Ухӑҫӑсем, шухӑшсене пурне те ӗнентерме пултарнӑран паян пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Ҫӗнӗ кӑсӑклӑ проектсене пуҫарма та ӑнӑҫлӑ кун. Тукачакисем, тӗлӗкре тӗлленнӗ пулӑмсене пысӑк тимлӗх уйӑрӑр. Вӗсем чӑнлӑха ҫаврӑнма пултарӗҫ. Шалти туйӑма та ытларах итлӗр. Вӑл сире чылай йывӑр ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Шывтӑкансем, малалла мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине йӗркипе палӑртӑр. Мӗн пур лару-тӑрӑва алла илӗр. Пулӑсем. Кун савӑнӑҫлӑ та телейлӗ самантсем парнелӗ. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗсене лайӑхлатма, хушма тупӑш туса илме ӑнӑҫлӑ кун. Ҫапла ӗнтӗ, куна хаваслӑ та ӑнӑҫлӑ йӗркелес тесен пирӗн хамӑра туллин шанмалла тата чи кирли пурнӑҫа юратмалла, туссем. Пӗр вырӑнта ларма юрамасть, яланах ҫӗнни патнелле туртӑнмалла, мӗн те пулин улӑштармалла хамӑр пурнӑҫа. Психологсем те шӑпах ҫакна сӗнеҫҫӗ те. Пӗр вырӑнта кӑна ларнипе нимӗн те пулмасть. Пирӗн пурнӑҫ ырӑ та илемлӗ самантсемпе пуянланмасть. Хӑшӗ-пӗрисем вара телевизор пӑхса выртнӑ вӑхӑтра тата теприсем тӗрлӗ йышши вырӑна ҫитсе килме вӑхӑт тупаҫҫӗ. Кану кунӗсенче кӑна мар, кулленхи ӗҫ кунӗсенче те ӗҫ пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑҫта та пулин ҫитсе килме тӑрӑшаҫҫӗ те. Ку вӑл ман шутпа питӗ аван, мӗншӗн тесессӗн яланах ҫӗнни пирӗн мӗн те пулин пӗлмелле. Пӗрисем музее каяҫҫӗ, театра ҫӳреҫҫӗ, концертсен сезонӗ халӗ пирӗн хӗрсех пырать. Мӗнле артиста кӑмӑллатӑр, унӑн концертне хаваспах кайма пултаратӑр эсир. Ҫавӑн пекех ялта пурӑнакансем те хулана килме, концертпа киленме пултараҫҫӗ. Тен, камӑн та пулин отпуск пырать халӗ, отпускра эсир. Сире саламлатӑп. Тен, хӑшӗ-пӗрин ҫитес вӑхӑтра ҫак отпуск ҫывхарать кану тапхӑрӗ. Саламлатӑп сире те ҫывхарса килекен кану кунӗсем ҫитнӗ ятпа, ҫывхарнӑ ятпа. Психологсем палӑртнӑ тӑрӑх, отпускра та пулин ҫыннӑн ӑҫта та пулин ҫитсе килмелле. Килте кӑна ларма юрамасть. Хамӑр тӑрӑхра кӑна пулма юрамасть. Ӑҫта та пулин урӑх вырӑна ҫитсе килни ҫав тери усӑллӑ. Пӗр-пӗр ют тӑрӑхалла ҫитме пултаратӑр эсир, ют ҫӗршыва кайса канма пултаратӑр. Акӑ шӑпах сиртен кам та пулин, тен, шӑпах чунпа пуянланма тинӗс хӗррине ҫула тухать. Пултаратӑр паллах ӗнтӗ. Анчах та кунта укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ те ҫивӗч тухса тӑрать. Ҫавӑнпа пӗрисен майсем пур, теприсен майсем ҫукрах. Тем тесен те лару-тӑрӑва улӑштармалла ман шутпа. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерни те, юратнӑ ҫынсене тутлӑ апатпа сӑйлани те ҫав тери кӑмӑла пирӗн уҫать, чуна лӑпланма пулӑшать. Хӑшӗ-пӗрисем апат-ҫимӗҫ пӗҫерме хатӗрлеме ҫав тери юратаҫҫӗ. Апат хатӗрленӗ вӑхӑтра вӗсем чунпа канаҫҫӗ. Манӑн шанас килет, эсир те ҫаплах чунпа лӑпланма канма пултаратӑрах пулӗ. Паянхи илемлӗ ир те эпир ҫӗнӗ рецептпа паллашатпӑр. Сейчас мы будем делать хуран кукли, чувашские вареники, с начинкой из запеченного картофеля, яйца. Сейчас сюда прям добавлю сразу яйцо. Зеленого лука. Да, я уже тут который теперь, ты да, продолжаю нам нарезать. Это единственное, что Алексей мне доверяет. Нарезать лук. Также добавлю в начинку сливочного масла для вкуса. Угу. Дорогие зрители, мы уже успели, вернее, Алексей уже успел замесить тесто, поэтому тесто у нас уже готово. Вам придется все это делать с нуля. Так, лук я уже весь нарезала. Так. Готова помочь Лук еще есть- чем-нибудь? Так, можно положить туда творог. Вот как раз эту Творог пачку. или Да. творог? Творог. или Творог привычный, творог, наверное, правильный. Так, что я делаю с ним? Я Ну, прослушала, надо пока просто положить сюда и перемешать. Всю пачку Да, выложить? прям всю пачку. Тесто, значит, надо раскатать на толщину где-то 1,5-2 миллиметра, чтобы его было не очень много. Но в то же время, чтобы его было достаточно, чтобы они не раскрылись в процессе варки. Всё, можно добавить лук. Весь. Да. Но я пока начну делать такие кружочки из теста, которыми будем заворачивать нашу начинку. Немножечко А, посолим. вот, да, все. Ну и можно чуть-чуть поперчить. Это получается пельмени. Обычно Потом я закручены, это пельмени. Сцепляю А, это уже теперь дальше уже не пельмени. и придаю ему форму, Похож на головной убор чувашин. форму солнышка. А, солнышко. Да, в данном случае форму солнышка у нас. Теперь можно продолжить, я думаю. Да. Опускаем их в Наши кипящую вареники. подсоленную воду. Отправляются в воду. Леш, я думаю, вареники наши уже сварились. Прошло уже минут, наверное, 10 Готовы. или 15. Давай уже посмотрим, что с ними там происходит. Достанем их. Вот Они у нас совсем уже готовы. Можем их выкладывать. Кстати, вот у меня было На подозрение, что тарелочку. они разварятся и не будет вот этой сердцевины. Она, кстати, осталась. Так что все же Куда ж ей лучше деваться-то? делать в такой форме, да. И вот и мои появляются. Польем. Масло мы добавляем в Нальем как раз сердцевину. серединочку. Сливочное. Масло у нас сливочное, да, мы его растопили, залили в сердцевину и украсили все это укропом. Вот такая красота у нас получилась. Это что касается вареников. Апачӗ тутлӑ пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ кураканӑмӑрсем. Енчен те эсир те ҫак самантран апатланатӑр пулсассӑн, ирхи апат ҫимӗҫпе сӑйланатӑр пулсан, юратнӑ ҫыннӑрсемпе, ҫемьепе пӗрле пуҫтарӑнса. Ҫавӑн пекех итлеме пултаратӑр мӗнле уявсене ҫут тӗнчере паян паллӑ тӑваҫҫӗ, мӗнпе палӑрса тӑрать-ха паянхи илемлӗ кун, юн кун. Паян пӗрлештернӗ нацисен организацийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян пӗтӗм тӗнчери аталану информацийӗн кунӗ шутланать. Раҫҫейре вара спецназ уйрӑмӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та спецназра хӗсметре тӑнисене саламлатпӑр эпир. Кӑмӑлтанах уявпа яланах ҫирӗп вӑй-халлӑ, ҫакӑн пек хастар та пуҫаруллӑ пулӑр. Эсир пирӗн хӳтӗлевҫӗсем тесе Калассӑм килет манӑн сире уявпа саламланӑ май. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Филипп кунӗ. Юр нӳрлӗ ҫӗр ҫине ӳкни тата хӑвӑртах ирӗлсе кайманни ҫуркунне тухӑҫ лайӑх пуласса пӗлтернӗ иккен. Унсӑр пуҫне ҫак кун ирех юр ҫусан сивӗ хӗле кӗтмелле тенӗ халӑхра. Филипп кунне ҫулҫӑ тӑкӑнни ҫулталӑк йывӑр пуласса асӑрхаттарать тени те анлӑ сарӑлнӑ халӑхра. Хӑйсен менелникӗсене паян Александр, Анатолий, Антон, Зинаида, Филипп ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир сире кӑмӑлтан саламлатпӑр. Сирӗн менелниксем ячӗпеле. Эсир те вӗсене, юратнӑ ҫыннӑрсене, ҫакӑн пек ятлисем пур пулсассӑн сирӗн ҫемьере, тус-юлташсем хушшинче саламлама ан манӑр. Тус-юлташсӑр пурнӑҫ ҫук тенӗ пирӗн ваттисем. Ҫак калар ҫав тери анлӑ сарӑлнӑ. Ҫын ҫынпа калаҫать, хутшӑнать. Эпир ӗнтӗ пӗччен пурӑнма пултараймастпӑр. Пире яланах кампа та пулин калаҫни кирлӗ, мӗнте те пулин сӳтсе явни кирлӗ. Чунри вӑрттӑн шухӑшсене те каласа кӑтартмалла-ҫке кама та пулсассӑн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тус-юлташ ҫумра пулни ҫав тери паха, анчах та шанчӑклӑ тата яланах сана ӑнланма, туйма пултаракан юлташ пурри уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсене эсир саламлама пултаратӑр уявсемпе, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, кураканӑмӑрсем. Яланхиллех ӗнтӗ аса илтеретӗп, Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра эпир ятарлӑ ӳкерчӗк вырнаҫтаратпӑр. Каҫсерен вырнаҫтарма пуҫлатпӑр эпир халӗ. Ҫӗнӗлӗх каласа хӑвартӑм маларах. Эсир вара ҫавӑнта ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ирпе тепӗр кунне тӳрӗ эфирта ҫак саламсене эпир вуласа паратпӑр та. Унсӑр пуҫне пирӗн ыйтӑм пырать-ха аса илтерем. Сирӗн мӗнле юратнӑ вырӑн пур, ӑҫта эсир чунпа канатӑр, лӑпланатӑр? Ыйтӑмра хутшӑнасса шансах тӑратпӑр. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑпа киленмелли самант та ҫитрӗ пулӗ. Светлана Печникова тӳрӗ эфирта илемлӗ юрӑпа сире валли парне пултӑр. Чунӑм сире. юрӑ. Тӑван юрӑ. Ир пулсан каларӑм тӳрӗ эфирта хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ куракансем. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме. Халь ӗнтӗ пирӗн хаклӑ хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ. Яланхиллех тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан пултаруллӑ ҫынсемпе сире эпир паллаштаратпӑр паянхи илемлӗ кун та пирӗн пата шӑпах ҫак премие хутшӑнакан ҫын килсе ҫитрӗ те пултаруллӑ юрӑҫ, ҫамрӑк яш каччӑ. Радиохит, ҫӗнӗ утӑм номинацисенче палӑракан юрӑҫ Владимир Егоров. Владимир, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир, ырӑ ир пултӑр, Оля. Сире паян ҫак пӳлӗмре курма питӗ хавас. Эпӗ те питӗ хавас хӑнара курма сана, Владимир, каласа кӑтарт-ха. Ман шутпа, пирӗн куракансем сана ҫав тери лайӑх пӗлеҫҫӗ, сан юррусене илтсессӗн тӳрех ташлама пуҫлаҫҫӗ. Татах та сан пултарулӑхпа ҫывӑхрах паллашӑпӑр-ха эпир илемлӗ юрра итлесе курса киленӗпӗр-ха. Мӗнле майпа юрлама шут тытрӑн-ха эсӗ? Ӑҫтан пуҫланчӗ ҫак юрӑҫ пултарулӑхӗ? Чӑнах та пултарулӑх пирки калаҫас пулсан, пултарулӑх пуҫланса кайнӑ 2000-те 17-мӗш ҫулта пысӑк сцена ҫине тухасси. Унччен вара 2010-мӗш ҫулта шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн юрӑсем пӗрремӗш юрӑ ҫыртарнӑ 2010-мӗш ҫулта Николай Казаков кӗвӗленӗ юрӑна юрӑ ячӗ пулнӑ «Юрататӑп сана». Вара ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ пуҫланса кӗрсе кайнӑ ҫак юрлас тӗллевӗпе. Вара ун хыҫҫӑн тата ытти юрӑсем тухнӑ. Пӗчӗккӗн ӗҫлесе пурӑннӑ тесе калама пулать ӗнтӗ. Чӗмпӗр хулинче сахал мар пулнӑ Набережный Челны, вырӑсла каласан, вӑл хулара Казань хулинче пулнӑ. Тата Нижний Новгород, Нижний Новгород, Мускав хулинче пулнӑ. Тата Ку хуласенче эсӗ концертсемпе пулнӑ е? Пирӗн вӑл вӑхӑтра эпир ӗҫленӗ чӑваш дискотека пирӗн пулнӑ. Чӑваш дискотеки пулнӑ, йӗркеленӗ ҫавӑн пек япала пулнӑ. Ага, ӑнланмалла ҫак юрӑ-кӗвӗпе. Эппин, паллашасси сан ачаранах пуҫланнӑ. Ачаранах эсӗ юрлама кӑмӑлланӑ, юратнӑ. Ҫапла калама пулать те пуль тесе. Паянхи куна илес пулсан пирӗн ҫамрӑксем хушшинче те, аслисем хушшинче те ятарлӑ пӗлӳ илекенсем те пур, ятарлӑ вӗреннисем, профессионал шайӗнчи юрӑҫ пулма вӗреннисем те пур. Эсӗ вара ӑҫта та пулин ятарлӑ пӗлӳ пухнӑ-и? Музыка енӗпе ятарлӑ пӗлӳ пухман. Эп экономический факультет вырӑсла каласан пӗтернӗ ЧГУ имени Ульянова хисепленсе тӑракан ятпа экономика факультетне пӗтернӗ. Вара музыка пӗлӳ хальлӗхе плансенче вырӑсла каласан пур. Вӗренес шухӑш пур. Вӗренес шухӑш пур. Анчах та хальлӗхе кӑштах вӑхӑт ҫитеймен, ҫитеймерӗ тесе калама пулать-и. Ҫитӗпӗр тесе шутлатпӑр. Паллах, паллах. Эсӗ халӗ миҫе ҫулта, Владимир? Эпӗ халь паянхи куна 20 улттӑнакан ӗнтӗ. Мӗн тери ҫамрӑк. Хальлӗхе ҫамрӑк. Пӗтӗмпех малашлӑхра. Пӗтӗмпех пулӗ-ха. Кам ҫемйинче кун ҫути курнӑ-ха ҫакӑн пек пултаруллӑ яш каласа кӑтарт-ха. Кам патне эпир салам вӗҫтеретпӗр паян? Мӗнле тӑрӑха? Хӗрлӗ Чутай салине, Хӗрлӗ Чутай районне питӗ пысӑк салам. Эп шутлатӑп та эсир мана куратӑр пуль теп. Сире питӗ пысӑк салам, хам яла, аннесене, аттесене, хам ҫемьене, хамӑн пӗтӗм тӑвансене питӗ пысӑк салам. Хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр эпир Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхне. Вара тӑван тӑрӑха концертпа кайса килтӗн-и? Савӑнтартӑн-и? Хальлӗхе 2000 те 13-мӗш ҫулта йӗркеленӗччӗ пирӗн чухне концерт Азамат ушкӑнӗпе. Хальлӗхе пӗтӗм мӗнле калас теп, уявсенчен те пулкаланӑ. Ҫавӑн пек ятарласа ӗнтӗ хальлӗхе еще концерт туман-ха, йӗркелемен. Анчах та шухӑшра пур Ҫӗнӗ ҫулччен. Хӑвӑн концерт? Хамӑн сольный концерт тесе калама пулать. Хам панче районта. ирттермешкӗн шухӑшсем Кунта вара Шупашкарта трактор тӑвакансен керменӗнче хӑвӑн Владимир Егоров пурне те хӑйӗн концертне, уяв концертне йыхравлать. Тепӗр май каласан, Оля, эс ман тӗллевсене пуҫран илем пулмалла, хӑвӑн патне илем. Куратӑп, туятӑп. Шухӑшсем пур-ха, пур-ха, пур. Хальлӗхе пур. Анчах та штаб та ӗнтӗ кӑштах тата вӑй хурса илмелле. Аха, ӗҫлемелле пур. Ӗҫлемелли пур. Унччен. Анчах та шухӑшсем чи кирли пур. Ҫак шухӑшсене чи кирли ӗнтӗ пурнӑҫа кӗртмешкӗн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗчӗк утӑмсемпе те пулин малалла утмалла. Сан репертуарта халӗ миҫе юрӑ? Чӑннипе каласан, паянхи куна 5 юрӑ, 4 юрӑ чӑвашла, тепӗр пӗр юрӑ пур вырӑсла ӗнтӗ. Вырӑсла та юрладӑн эсӗ? Вырӑсла та пӗр юрӑ пур, ӑна ҫуртаттарнӑччӗ 2014 ҫулта. Аха. Вара вырӑсла е чӑвашла сана юрлама кӑмӑла каять? Ытларах мӗнле калас ӗнтӗ вӑл? Юрлама... Уйӑрма май ҫук ун пек. Тӑван чӗлхепе калаҫакан ҫыннӑн эп ман шухӑшпа чӑвашлах юрламалла пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир пурте чӑвашра пурӑнатпӑр, чӑваш ҫӗршывӗнче хамӑр та чӑвашсем. Ҫавӑнпа та ман шухӑшпа чӑвашла мана кӑмӑла нумайрах каять пуль тесе шутлап. Паллах, килӗшетӗп санпа. Чӑваш чунӗ пирӗн ҫапла вӗт-ха. Ҫак чуна лӑплантарма вӑл вара кантарма. Илемлӗ юрӑсем юрласа эпир шӑпах та вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттеретпӗр те. Пирӗн патра хӑнара хаклӑ кураканӑмӑрсем Владимир Егоров, пултаруллӑ яш каччӑ, ҫамрӑк юрӑҫ. Эсир ӑна ман шутпа лайӑх пӗлетӗр, мӗншӗн тесессӗн унӑн юррисем чӑн-чӑн хитсем пулса тӑраҫҫӗ тесе калама ҫирӗплетсех пултаратӑп. Акӑ шӑпах пӗр юррипе эпир паллашар-ха вӑл ҫак юрӑ. Эпӗ мар юрӑ халӑхра ҫав тери анлӑ сарӑлчӗ. Халӑх ӑна кӑмӑлласа йышӑнчӗ. Кирек мӗнле уявра та, кирек мӗнле вырӑнта та ӑна янраттараҫҫӗ, унпа ташлаҫҫӗ. Тен, эсир паллашман пулсан халӗ шӑпах паллашма сӗнетӗп те. Владимир Егоров тӳрӗ эфирта «Эпӗ мар» ятлӑ юрӑпа. Мана мар, мана мар, мана мар. Eski dini чунынын черерин Ибимар, ибимар, ибимар Калаҫатӑп санпа каҫсерен. Эпӗ мар, эпӗ мар, эпӗ мар. Калаҫатӑп санпа каҫсерен. Урӑххи, урӑххи сан ҫумра. Ҫунтарать вӑл сӳнми ҫулӑмпа. Эпӗ мар, эпӗ мар, эпӗ мар. Тӗл пулатӑп санпа каҫсерен. Эпӗ мар, эпӗ мар, эпӗ мар. Тӗл пулатӑп санпа каҫсерен. Эп ҫӳреп, эп ҫӳреп тунӑсӑхпа. Сан ҫине чиня силсе ҫеҫ кӑна. Пӗр ӑна, пӗр ӑна, пӗр ӑна. Ман курасчӗ ӑшӑ туйӑмпа. Пӗр ӑна, пӗр ӑна, пӗр ӑна. Ман курасчӗ ӑшӑ туйӑмпа. Тавтапуҫ! Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Владимир Егоров «Эпӗ мар» ятлӑ юрӑпа чӑн та ку юрра илтсессӗн ташламасӑр, юрламасӑр чун чӑтмасть. Мӗн тери илемлӗ юрӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл халӑхра ҫав тери анлӑ сарӑлчӗ. Ҫамрӑксем кӑна мар, аслисем те пурте тенӗ пекех кӑмӑллакан юрӑ. Пулса тӑчӗ те пирӗн патра шӑпах хӑнара ҫак юрра шӑрантаракан Владимир Егоров. Владимир ҫак юрӑ пирки тӗплӗнрех калаҫар-ха. Мӗнле ҫуралчӗ ку юрӑ? Каласа кӑтарт-ха пире тата пирӗн куракансене. Ку эпӗ мар юрӑ ҫурални пирки вӑл тӗрӗссипе каласан вӑрӑм Малтанах ҫуралнӑ вӑл. Истори тесе калама пулать. Икӗ пасӑр каларӑм, 2010 ҫулта пӗрремӗш юрӑ ҫыртарнӑ чухне юрататӑп сана. Ҫак юрӑ пулнӑ 2010 ҫулта. Вырӑсла каласан планра ӗнтӗ вӑл пулнӑ 2010 ҫулта ман иккӗмӗш юрӑ репертуарта тесе. Анчах та вот ҫав юрӑна ӗнтӗ эпир ман питӗ ҫывӑх юлташ Костя Рязанов, аранжировщик, пурте пӗлеҫҫӗ, паллаҫҫӗ, композитор, аранжировщик, юрӑҫ. Мӗнле калас, юратап сана ҫыртарнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫак юрӑ пулчӗ, ҫуралчӗ. Вара Костя патне вара вӗҫсе ҫитрӗм тенӗ Костяна калап. Костя теп, атя теп ҫак юрӑна ҫыртарӑпӑр. Эп ӑна кӑтартрӑм. Ун чухне паянхи кун пекех астап тетрадь листокӗ ҫинче ун чухне хут ҫинче. Вара эпир ӑна хутӑмӑр паянхи куна та астап компьютер ҫинче хутӑмӑр та ӗнтӗ. Паян, ыран, тепӗр кун вара юлашкинчен вара вӑл выртрӗ ҫичӗ ҫул хушши. Мӗн чухлӗ? Ҫичӗ ҫул хушши вӑл юрӑ мӗнле калас, Кӗтсе выртрӗ. Черет ҫитессе. Чӑн япала пулса тухрӗ, мӗнле калас, ун пирки хама та пуҫа кӗмен. Вара 2017 ҫулта 2017 ҫулта хамӑн пек ӗлӗкхи пуҫтарса хунӑ Юрӑсене. вӑхӑт вӑхӑт иртнӗ япаларан ӗнтӗ ҫав япала каялла каялла тухрӗ. Ҫав хучӗ те тупӑнчӗ ӗнтӗ. Вара хучӗ те тупӑнчӗ, вара ҫавӑнтан ҫав юрӑна аса илтӗмӗр ӗнтӗ. Вара Коста патне звонить тапӑнчӗ. Ҫампек, ҫампек Коста теп. Я говорю, так, так теп ӗнтӗ, ҫампек, ҫампек. Юрӑ теп пирӗн тумалла теп, астатнӑ теп, 2010 ҫулхи япалана теп. Вара ҫав хыҫҫӑн ӗнтӗ Костя калать ӗнтӗ, мӗн ара тет, туса пӑхар тет ӗнтӗ. Вара ҫав шӑп та ҫав вӑхӑтра ман аннен юбилей пулнӑ. Пилӗкмӗш ноябрьте. Ӑна та ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунпа саламлатӑп. Вара ҫавӑн чухне эпир Костяпа пӗр сутка хушшинче аранжировка тунӑ. Аранжировка тунӑ. Васкаса. Васкаса. Вӑл пулнӑ пирӗн вырӑсла каласассӑн второй на третье ноября тесе калама пулать. Вара ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ эпир ҫавӑн пек пӗр сутка хушшинче Костя аранжировка туса кӑларчӗ. Эп ун чухне яланнӑ ӗнтӗ, яланнӑ та ӗнтӗ хам патне. Килте ларӑп. Костя ӗнтӗ мана демо-верси ярса парать. Демо-верси ярса парать ӗнтӗ, вара мӗн вара итлесе пӑхрӑм пуҫламӑш. Вӑл ӗнтӗ демо-верси мӗнле ӗнтӗ? Бочка дон, дон давать ӗнтӗ, унтан-кунтан пур ӗнтӗ. Ладно. Мана куда та килӗшсе карӗ. Килӗшсе карӗ. Мӗн? Малалла ӗнтӗ каҫхинелле Костя деп ҫырсарап ВКонтакте сайтра ӗнтӗ. Костя деп ярса пар-ха деп мӗн пулнӑ деп. Мӗн пулса ҫитрӗ пирӗн ку япаларан деп. Костяга ҫырсарать, не переживай, дед, все будет нормально, дед, пар-халь. Мана ярса пачӗ татах, дед, тепӗр доме вӗрсе пек япала. Вара эп килте ларап ӗнтӗ, ман. Мӗнле калас, юн вӗрет. Каран те вара мӗнле ирхине вӑрантӑм, ирхинелле вӑрансан кӑнтӑр еннелле Костя ярса пачӗ мана аранжировка туса пӗтернӗ тесе полный верси ярса пачӗ те веҫех хатӗрленӗ аранжировкӑна. Вара хыҫҫӑн нумай та пулмасть, тӑваттӑмӗш ноябрьте ман тата ун чух шӑллӑмӑн ҫуралнӑ кун. Уяв хыҫҫӑн. Ӑна та ҫуралса килте ҫуралнӑ кунпа. Вара мӗн? Эпӗ ӗнтӗ юлташсемпе хӑпартӑмӑр хулана. Таттӑмӑш ноябрьте. Пилӗкмӗшӗнче вӗт-ха аннен юбилей хатӗрленмелле. Вара унччен те мар ӗнтӗ эпир ҫитрӗмӗр Костя патне каҫхинелле. Ара ҫын сутка ҫывӑрман, ӗҫленӗ ҫӗрӗпе, кунӗпе кантӑр-ха тем те. Унсӑр пуҫне те ҫемьеллӗ ҫын хӑйӗн те ҫемьепе ӗҫсем пур ӗнтӗ. Вара каҫ еннелле эпир калаҫса голос ҫыртӑрма. Вара вӗҫсе ҫитрӗмӗр ӗнтӗ Костя патне. О, халь ҫул тӑршшӗпе ӗнтӗ юрласа килеп хулана. Голос ҫыртӑрма ӗнтӗ. Вара мӗнле ҫитрӗм студине. Вара сразу кӗтӗмӗр те ӗнтӗ, кӗтӗмӗр те голос ҫыртарма пуҫларӑмӑр. 18, 18 минут хушшинче вӑл юрӑна эпир голос ҫыртарнӑ виҫӗ куп, виҫӗ куплет, виҫӗ хушса юрламалли ӗнтӗ. Вара тепӗр тепӗр тӗрӗссипе каласан, 11 сехет валли вӑл юрӑ пулнӑ хатӗр. Вара халь унччен те пулмарӗ ӗнтӗ. Эпӗ ӗнтӗ мӗнле вырӑсла каласан до потолка тенӗ пек ӗнтӗ. Хамана килӗшнӗ ӗнтӗ халь. Чӑтаймастӑн вӑл кашни юрӑҫӑн ҫам пек пулчӗ шутлап. Мӗншӗн тесен чӑнах та мӗн чул вӑй хуран укҫа-тенки кӑна мар ӗнтӗ вӑл вӑй хуни пӗлтерет, вӑй хӑват. Энерги пӗтет. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Вара эп кайла шӑнкӑрттарса ӗнтӗ, тӑнкӑрттарса, юрлаттарса машина ҫинчен те ҫӗн юрӑпа яла анса кайнӑ. Вара ҫитрӗм яла. Унччен те студинче эп кӑларнӑ рингтон. Кӗске пӗр куплетлӗ эпӗ мар кӑларнӑ. Вара ҫыраҫҫӗ те пурте, юлташсем те, мӗн те пурте. Никам пӗр ҫыннине те ярса полный верси ярса памарӑм. Вара флешкапа ӗнтӗ машина ҫинче тӑкӑрттарса анапӑрне юлташсемпе ҫитрӗмӗр хамӑр хамӑр патне ӗнтӗ. Вара дискотекӑна кӗрсе карӑмӑр. Халӑх пурте саламла, ун пек, кун пек, ҫӗн юрӑ итлетер-ха, ун пек, кун пек, кун пек. Вара дискотекӑра ятӑмӑр пӗрре хут. Ятӑмӑр халӑх кӑштах ӑнланса ҫитеймерӗ. Унччен те пулмарӗ. Тата тепӗр иккӗмӗш хут ӗнтӗ кӑтаҫ яр-ха, яр-ха, яр. Ну, вара ӗнтӗ, ну, атя ярса пӑхар ӗнтӗ. Вара ятӑмӑр та халӑх пӗрле юрлама пуҫларӗ. Ӑнланса ҫитрӗ. Ташла, ӑнланса ҫитрӗ. Вара унччен Ҫӗнӗ ҫулччен, Ҫӗнӗ ҫул ларса ҫитиччен пӗр миҫемӗш-ха, пӗр ҫирӗммӗш числосенче, наверное, ҫавӑн пектерех. Вара пурте ывӑнтарса ҫитерчӗҫ ӗнтӗ, вара ярса пар, ун пек, кун пек, кӑлар-ха, ун пек, кун Инстаграм социальнӑй сетьсенче ҫыраҫҫӗ, мӗн пирӗн пур пек япала, эпир прямо эфир, тӳрӗ эфир агреппӗр. Унта вара ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ итлеттерха, ярха ҫав юрӑна, ун пек, кун пек. Вара шухӑшларӑм, шухӑшларӑм та ҫынсене нумай чытарса тӑраттармарӑм. Вара кӑларса хутӑм социальный сете ӗнтӗ, ВКонтакте вара ҫавӑн хыҫҫӑн пуҫланӑ кӗрсе карӗ. Пӗтӗм халӑх хулан, хулара та уҫӑлса ҫӳренӗ чухне те, утса пынӑ чухне те чӑнах та Сан юрӑ янӑрать. Янӑрать. Пӗтӗм ҫӗрте. Пӗррехинче ҫавӑн пек хула кунӗнче, хула кунӗнче пулнӑ чӑнах та хула кунӗнче юрланӑ хыҫҫӑн хула кунне чӗннӗ ӗнтӗ мана ун чухне хула кунӗнче юрланӑ. Вара юрларӑм каҫ еннелле ӗнтӗ эпир хӑпарнӑ мӗнрен Алифран ӗнтӗ кунталла ҫӳлелле хӑпарнӑ. Ой, ҫавӑн пек пыратпӑр та утса. Патӗнчех ҫавӑнтах ӗнтӗ перекресток магазин пур. Унта тап кун пек каласан. Вара ман юрӑ янӑрать. Макдональдс патне ҫитме пуҫларӑмӑр, каллех эпӗ мар янӑрать. Каран вара кунта ҫумӗнчех. Тепре, тепӗр кафе те пиццаник панчи каллех ҫав янрать. Ладно, ун пек пулчӗ. Халь сообщение килчӗ ӗнтӗ ман патне. Кӗрсе вуларӑм, пахап та видео ӳкерсе ярса панӑ ӗнтӗ. Халех кунта пӗтӗм ҫитре, пӗтӗм пӗтӗм йӗри-тавра, хула йӗри-тавра чӑннипе каласан эпир мар янрать. Паянхи куна тӗп-тӗрӗссипе каласан. Тӗлӗнтерчӗ те пулӗ-ха ӗнтӗ хӑвна. Тӗлӗнтерме те тӗлӗнтерчӗ чӑннипе каласан. Мӗнле, мӗнле ӗнтӗ? Юбилей, е туй кайнӑ чухне те ҫав пек япала пулса иртет. Хӑш-пӗр чух тесе каламас. Халӗ сана пур, пур ҫӗре те чӗнеҫҫӗ. Кашни, кашни юбилей е туй вӑл эпӗ мар, эп чӑннине каласан тӑватӑ пил хутчен юрлап. Тӗлӗнсе каймалла. Пӗрре юрланӑ хыҫҫӑн вара тепре пырса тӑраҫҫӗ. Татах пырса ыйтаҫҫӗ. Ҫам пек. Тепре юрласа пар-ха. Ҫам пек. Ҫам пек. Тӗлӗнсе каймалла куратӑн-и, ҫак юрӑ малтанах хит пулма пултарнӑ, анчах та вӑл хӑйӗн черетне кӗтсе выртнӑ. Хӑйӗн черетне кӗтсе выртнӑ. Ман шутпа ахальтен мар, вӑл ҫапла пулмалла та пулнӑ. Тӗрӗс калатӑн, Оля. Тӗлӗнсе каймалла. Хӑв та кӗтмен, шутламан, анчах та ҫапла майпа хитсем ҫуралаҫҫӗ те пулӗ ман шутпа ӑнсӑртран. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тата калама манса хӑвартӑм. Ҫавӑн чухне, ҫыртарнӑ чухне Коста Ваня пек кашларӑпӑр иккен. Ҫыртарнӑ хыҫҫӑн Коста калать ӗнтӗ. Ку тет, хайма кирлӗ тет, халӑха тет ӗнтӗ. Коста тет, миҫе юрӑ ҫыртартӑмӑр теп, хӑш-пӗрисем пӗлмеҫ-ха теп, потому что чӑнах та эп юрланине е юрине пӗлеҫ те пур хӑш-пӗрисем, хӑш-пӗр юрисене, хамӑн репертуартисене. Анчах та хама палламастпӑр халӑхӗ. Вара эпӗ мар хыҫҫӑн чӑнах та паянхи куна утма, тӗрӗссипе каласан, утма вырӑн памаҫҫӗ. Палласа илеҫҫӗ. Хама валли, мӗнле калас, вырӑсла каласан, псевдоним тесе каламалли хана. Хушма ят. Хушма ят. Хушма ят. Илес кӑмӑл пур. Кураҫ Кураҫҫӗ те эпӗ мар салам, эпӗ мар салам. Владимир эпӗ мар. Хӑш-пӗрисен, хӑш-пӗрисен телефон ҫинче те ҫырса хунӑ эпӗ мар тесе. Хушма ят, хушма ят тепӗр мана калатӑм, ма кирлӗ те мар пуль, ман шухӑш та пулман пирки. Халь пурте пӗлеҫҫӗ, Владимир Егоров ӑна Чӑнах та, ман шухӑш пулнӑ ҫав япала пирки те вӑл мана Паянхи куна урӑх юрӑсемпе малалла аталанса кӗрсе кайсассӑн, ӗҫлесессӗн те пуль, мана никам та урӑх ятпа каламаҫҫӗ пуль. Пурте мӗнле пулнӑ эп, мӗнле ҫуралнӑ, мӗнле халӑха хама килӗштернӗ, мӗнле хама халӑх умӗнче хама кӑтартнӑ эп, ман шухӑшпа эп ҫав пекех эпӗ мар тӑрса юлап пуль тесе шутлап. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен тӗслӗхсем питӗ вӗт-ха нумай хамӑр артистсем хушшинче те Хӑш-пӗр хӑш-пӗр артистсене чӑнах та юрӑ ячӗпе калаҫҫӗ. Курсассӑн та вара, о, ҫавӑ этот леш юрлать ҫав пек, ҫавӑ вӑл, ҫавӑ. Халӑх чунне кӗрсе вырнаҫаҫҫӗ. Ҫавӑн пек, ҫакӑн пек юрӑсем. Чӑнах та, ман шутпа халӑх чунне кӗрсе эпӗ мар, чӑнах та вырнаҫрӗ. Нумай та пулмасть, эп пулнӑ 19 октябрьте концертра. Пӗрле савӑнари пирӗн концерт пулнӑ. Мӗнле каласан те, пуҫланасӑн сборный концерт теҫҫӗ. Вара ҫавӑнта чӑнах та залпа эп юрланӑ акапелла. Чӑнах та халӑх мӗншӗн тесен, мӗншӗн калаяп ҫам пек, ҫам пек мӗншӗн калаяп, хам куҫпа хам курнӑ тесе калама пулать ӗнтӗ. Чӑнах та акапелла юрларӑмӑр та пӗр халӑхпа пӗрле. Чӑнах та халӑх вӗренсе ҫитнӗ вӑл эпӗ мар юрӑна. Пурте сӑмахӗсене те лайӑх пӗлеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Эппин, вӑл паянхи кун ҫак эпӗ мар юрӑ чӑн-чӑн хит тесе калама пултаратпӑр эпир мӗншӗн тесен радиора та яланах ҫак илемлӗ юрра ыйтса яраҫҫӗ. Владимир, сана эпир паллах ӗнтӗ ӑнӑҫусем сунатпӑр малашне те. Тавтапуҫ сана пирӗн вата хӑнана килнӗшӗн паян ирпе ирех. Пирӗн куракансене савӑнтарнӑшӑн сана, паллах, ҫитӗнӳсем кӑна сунатпӑр. Малашне те ҫапла аталанса пымалла пултӑр. Хаклӑ тӑвансем, юратнӑ кураканӑмӑрсем, тепӗр хутченех аса илтеретӗп сире эпӗ. Владимир Егоров пирӗн радиохит тата ҫӗнӗ утӑм номинацисенче хутшӑнать. Уншӑн эсир сасӑлама пултаратӑр Тӑван радио Пӑнчӑру сайтра. Унӑн пултарулӑхне, унӑн юррисене кӑмӑллатӑр пулсассӑн. Манӑн вара сирӗнпе паянлӑха сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ, шел пулин те. Тепре тӗл пуличчен тесе калатӑп пурне те ӑнӑҫлӑ та савӑк, илемлӗ, асамлӑ кун сунатӑп. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ольга Элиме пултӑм. Чипер пурӑнӑр.